Ghoe gaq aqyuif aqnyir deuq-anr yawqha navluf dawqcawq puq ma lawr. Iqnan jir ni dzar-ir tiqnan aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq lar-awr, Miqyaer guiqlanq dawq tiqkawv lof-aer narhaq geuflar ma lor-e. Uqduq tanqnymr maqle nya khawf ni, nargawr javluf-eu khawf ni, aqduimaf ghaenya nar, jawrnan keuv nar yawqha navluf irkanr jawr nae, aqduimaf gar mr-eu jeq ghaqnaq naq-awr nae Miqyaer-anr bae jaceuq-eu, Miqyaer guiqlanq dawq narhaq-eu heu aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq mr paq-aer sar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae lor-e. Aqyuif aqnyir deuq, nymr jir ni nargawr khawf ni tiqnan sar tiqnan aqduimaf taqmeuq lafkhoer jir ni nar duidui nga. Teumirnae maqtsaev-ir ni aqduimaf jir guiqlanq sharcaw naeq-awr, aqduimaf yawqha mawrdo yawqha zanr yanryanr-aer lor-e, aqgar ir aqgar lar maqaer, maeqtsanq tsanq-anr aqlaf juif-eu yawqjawr navluf heulof-aer yabi ghae-awr nae, tsawrhaq ghawqmyani jawrgar aqduimaf maqya ir nga lawr. Hawr nae tiqghaq lawq nav ต่างจังหวัด กรุงเทพ maqaer, nargawr ghawqmya jav gar nae ghoflar nar khawf ni, ghaenya nar nymrkaq maqghoflar nar khawf yawmuiq nga lor-e. Par ghoflar nar khawf ni, aqjox khawf yawqha tiq ghaq taef 14 nan yajawr nga lawr. Nargawr aqjox-aer nga laer bisiq lar gharduq, nar teumirnae yawkhav khav-aer bi yanr mawf mya lor-e. Yawqha-euq gharduq, yawqha-euq paeq-a gharduq, yawqha pu gharduq, aqduimaf-euq meuq gharduq, yawpaq-aer aqduimaf jir ni bi laejae-awr bi cawba mawf mya aqyuif aqnyir deuq lawr. Iqnan aqduimaf Jarlif tiqdeuq-anr bae hawlar ma lor-e. Iqnan ngar aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf-eu Jarlif ardeuv nar, Maqkuv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1 nae 12 lafkhoer heugar tafler-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Ngar aqkaq sanqbof nae aqkaq pawnae tiqpov guilar ma lor-e. Jarlif ardeuv nar uicuiv yawmanr-aq nar teumirnae aryamq uicuiv ymq nae yagui nga lawr. Uqdzan nar aqjox boftaq nga aernar, kuirshir lafshir shir gar lavtaq naeq-eu laer nga lor-e. Kuirshir lafshir shir gar lavtaq naeq-eu laer. Heumyav nan byanlar ngae, Gaqbeqneqoq meuq-anr Yeqsur par ghof-ir-awr, aqyawf irkanr-anr jawrluf-eu garkawv gaqbyan ir-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani uiqlar-euq mirnae, nymr lafkhoer maqder ler-eu uqtaf, lafnyir paw khawf jawrkhar maqza-a. Tsawrhaq khoerdeuq-anr Yeqsur dawqmaeq maeqnaeq luf-eu mae. Khoerngae, tsawrhaq oeq ghaq kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr Yeqsur jawrgar bafha lar-euq mae. Tsawrhaq tiq teur jawr-eu mirnae, Yeqsur jawrgar maqbaf keuv ghae nya-aer, Yeqsur-euq uqduq uqtav nyiq pav-aer nymrmq lavpaef-euq mae. Nymrmq lavpaef ghaq ngae, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq khoerghaq-anr gawqpu khoertav bi yuf-awr, marpaef khoer tsanr-anr nae aqzaza-aer pyaeqka-euq mae. Aqyawfmaf khoernav nav-aer jan gar Yeqsur yamawr ngae, kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq-anr, Ngaqli-or, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer aernaeq-eu mae. Khoergar nuirluf-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq tiqpav na deuq, yawqhar yawqha heulof-aer sharnoeq luf-eu mae. Tsawrhaq heughaq aqjox-aer teulof-aer aerpeuq-eu nga. Teu-aq, Miqyaer-anr yaeqbawq saerluf-aer aer gar dur-eu mae. Miqyaer maqngeur nar, aqsurghaq iqbax pyaeqnaeq nya ta. Aqyawfmaf khoerlof-aer sharnoeq luf-eu garkawv Yeqsur tiqpov taef-aer siqnya-awr, heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawmaf-euq nuima lafkhoer aqjeq mirnae teulof-aer noeqluf te. Kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq heughaq-anr aqjox-aer aernaeq-eu awqdzaeq ta. Nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-eu mae laer aer-eu awqdzaeq ta lor. Tur-awr nawq-euq gawqpu baf-awr can-awq laer aernaeq-eu awqdzaeq ta lor. Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, mirtsaq heu khoertav iqbax pyeuf pyaeqnaeq-eu baoq jav-eu garkawv, ngar nawmaf-anr bisiq bimawr ma. Khoernar, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq khoerghaq-anr aqyawf aernaeq-eu, Tur-awr nawq-euq gawqpu baf-awr ghof-ir-awq laer nawq-anr ngar aer-eu ma. Aqyawfmaf dawqtawvluf hawluf ngae, tsawrhaq khoerghaq turlar-awr, aqyawf-euq gawqpu yawkawr-aer baf-awr dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf zanqdui dui ler-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer aer-eu, Heulof-aer ghae-eu jeq tiqjawr-iq maqmawr haw-a. Heu nar, 这里 ardeuv Maqkuv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1 nae 12 lafkhoer boftaq-euq lawr. Kuirshir lafshir shir gar Sanqpaq Yeqsur nae lavtaq naeq-euq garkawv pyeuf mae lor-e. Aqduimaf tiqdeuv tiqdeuv hawkar-awr nae aqduimaf dzawgeuf lar ma lor-e. 这里 heudeuq lafkhoer nae ghawqmya nan dzeur-ir taf nar Sanqpaq Yeqsur lor-e, Gaqbeqneqov meuq-anr bae, taq-aer nar Kaqpeqnaqumq laer kur nga lor-e. Gaqbeqneqov meuq-anr bae ir ngaq aqyawfmaf nar, Sanqpaq Yeqsur gar ir nae irkanr bae jawrluf ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqyawfmaf yagaq ngaq Sanqpaq Yeqsur gar jawr mae jer laer. Nar Sanqpaq Yeqsur gar jawr mae jer laer yagaq-euq baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur nar, tsawrmyanr khawf dov laer aqyawf nae mr-euq shar-eu jeq zanqler par khavjeq-eu jeq ghawqmyani mrtaq-euq baqda mirnae, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur bae mawrmawf-awr, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawqmaeq gar narhaq mawf-eu jir ni ghawqmyani jawr-eu mae lor-e. Teumirnae tsawrhaq yawdeuq yagaq-euq taf nar, tsawrhaq armaf mafma ghawqmyani uiqler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar pov-ir-awr, nymr khoer lafkhoer tiqbyan ni lafkhoer maqaer, lafnyir maqaer khaer, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-ir gharduq, Sanqpaq Yeqsur khavjeq-aer jeq mr gar haw-ir-eu laer can-eu deuq khawf jawr-eu paq lor-e. Khoergar bae tiqbyan ni nuirluf jawrluf-eu mae. Ngar teumirnae tsawrhaq ghawqmyani uiqle ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur jir ni aqyawfmaf-anr bae guiqlanq dawqmaeq naeq-eu mae jeq lor-e. Ngar teumirnae aqduimaf hawmawr ngae Sanqpaq Yeqsur-aq yawqjawr navluf aqgeu deuq jawr aqgeu yaf-anr maqkaq, aqyawfmaf tsawrhaq mafma-anr ya hawmawr ngae, tsawrhaq-anr ya hawmawr ngae, yawqjawr navluf guiqlanq dawq khoer-aq, mq khoertav taf-eu guiqlanq dawq, kakhof-eu jeq-anr tafler-eu guiqlanq dawq, aqyawfmaf-anr bae maeqnaeq-euq mae lor-e. Iqbax pyaeqnaeq-eu guiqlanq dawq khoer aqyawfmaf bisiq nya gharduq Sanqpaq Yeqsur-aq yawqjawr navluf heulof-aer ngaeqngae-aer, heulof-aer maeqmaeq-aer canluf-eu mae. Nar khoerngae, tsawrhaq oeq ghaq lawr, kuirshir lafshir shir-eu tiq ghaq baf-awr nae lar ngaq jeq lor-e. Tsawrhaq oeq ghaq gmler-awr nae, paev janr nae lor-e, maqngeur nar gawqpu nae janr-awr nae, baf-awr nae lar ngaq tsawrhaq heu oeq ghaq. Aqyawf-euq heu nar aqyawf cawq lawr maqsiq, aqyawf aqnyir aqnyir lawr maqsiq lor-e. Aerkhawf nae aqyawfmaf heu oeq ghaq nar gar nar-eu tiq ghaq laer ngaq ghaq lof baf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awr Sanqpaq Yeqsur nae bi lavsav le le laer noeqnoeq-aer aqyawfmaf larluf-eu mae. Nar teumirnae heu oeq ghaq-anr bae hawmawr ngae tiqjawr, ngar dzawgeuf lar paq ghae jeq nar lor-e, aqduimaf dzawgeuf lar paq ghae jeq nar, tiv, aqyawfmaf nar cawq yawkhav aryamq yawmuiq-anr bae nyaeftaeq taq-eu nga. Sanqpaq Yeqsur heugar oe mae jer, heugar jawr mae jer, nymr lafkhoer jawr mae jer laer aqyawfmaf yagaq ngae tiqjawr, aryamq muiqdui dui aryamq tsaqlar nga laer, ngaq-euq cawq heughaq, ngaq-euq aqyuif aqnyir heughaq narluf-eu ghawqmyanrni khawvlar-euq baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae bi lavsav ler ma laer muiqdui dui aryamq nga laer noeq-awr nae, aqyawfmaf heu oeq ghaq lof baf-awr nae le-eu mae lor-e. Aqyawfmaf heu oeq ghaq-anr bae ya hawmawr lar-eu nar, aqyawfmaf ghoer gaq-eu jeq byan tsawrhaq pyeuf nga. Ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu, aqcawq-anr bae cawba mawf-eu nuima anr-eu tsawrhaq pyeuf nga lor-e. Teubaqda nae aqyawfmaf nuima keuv-eu lafkhoer narluf-eu kuirshir lafshir shir taq-euq heughaq-anr bae yawmuiq-aer baf-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar bi lavsav lar-eu laer aqyawfmaf larluf-eu mae lor-e. Nar, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur jawrgar larkeuv ngae tiqjawr aqjox-aer nga, yawnyir oeq lafkhoer boftaq-euq, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur jawrgar maqle keuv nya nga jeq, maqle anr nya nga. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu baqda mirnae, aqduimaf sharnoeq-awr sher, 100 200 ghaq taef jawr lawnmr-aq, or, nar-eu tiq ghaq lar nga laer tiqpov caev pyawr naeq sher, Sanqpaq Yeqsur jawrgar bi lekeuv laer heulof ngaeq-eu khawf yawawq paq aqnyir deuq lor-e. Aerkhawf ni hawlef ngae tiqjawr, heu tsawrhaq heu ghawqmya arpar ghaq nae armuir ghaq nae jawr-eu jeq nga lor-e. Nmq teur taq-awr nae maqle anr nya nga. Nar maqle keuv nya maqle anr nya baqda mirnae, yawqha tiq ghaq taef lawnmr-aq maqgar, heu nar oeq ghaq par baf-awr nae, kuirshir lafshir shir-eu narluf tiq ghaq par baf nae can mirnae, aqyawfmaf le anr-eu gharduq khoer-aq, shaqdui dui-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae. Teumirnae aqyawfmaf aqjox janr nga laer aertaq nar, yawmq paw davler nga jeq lor-e. Yawmq paw davler nga. Tiq ghaq lawnav nawr-aq, or, maqle anr nya aqjox janr paq nga, lafnyir paw dawq laf maqngeur nawr of-ir-eu paq. Aerkhawf ni heudeuq nar, laftav paw davler-awr nae, yawmq teu pyav dzae-awr, Sanqpaq Yeqsur aqgeu deuq jawr nga laer haw-awr nae pyav dzae-awr, khoergar nae nar-eu khoerghaq laer saerpu bae bi anr-ir nae pyaeq ka-iq nga jeq lor-e, arcav paf taeq-awr nae. Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi bi irkeuv. Heugar haw ngae tiqjawr aqyawfmaf teu nar, nuima yaw-aer mar-aer gm nga lawr. Oeq ghaq lof nuima yaw-aer mar gm nae, nar-eu tsawrhaq yawmuiq mr bafdav lef-awr, yawmuiq par pyav-awr nae bafka-eu aer-eu heu-aq, aqduimaf ngaeq nar beu yawf-awr dur mya lor-e. Aerkhawf ni mar mar ni janr gar keuv-ir nar, yawshaq jeq pyeuf-eu mae, aryamq ya ymq mae, nuima ya gm-eu mae lor-e. Aqyawfmaf heulof-aer pyaeq ka naeq-eu heu-aq, aqjeq hawmawr nga aernar, laejae-eu nuima anr-eu, nuijan khawf ni anr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir mar mar lavsav nya mae. Maqngeur lawnmr-aq, or aqcawq yawmuiq pyav nae heulof par bafka-aer gar maq lavsav nya-awr nmr-aq, tiq nar-eu tsawrhaq maqtaq ler, nyiq aqcawq yawmuiq khawf par cawv-ir, par ya coeq-eu mae, ghawqmya jeq shaqlar mae lor-e. Aerkhawf ni aqyawfmaf yawqjeq navluf-ur hawdzeur-awr nae shaq-eu khawf ni, aqyawfmaf nae arpyar daqtaq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur nuijan anr-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur maeqshi bafka-aer nar, Sanqpaq Yeqsur aqlaf irkeuv nar, aqjox ghae lawr khawf ni nar-eu ghaq taqler taef-a laer, aqyawfmaf jan-eu baqda mirnae, aqyawfmaf heulof-aer garkawv heu mrdov lef nya mae, aqnyir deuq lor-e. Yawshaq khawf ni mrpyeuf nya-eu mae, nuijan anr-eu baqda mirnae. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni tiqkawv mae. Nawr aqgeujeq mr-eu maqkaq, nawr mr-eu jeq-anr nawr nuijan taq coer-awr, nawr nuijan anr-eu taf nar, pyeufler mae laer noeqtsov taq-awr, maqpyeufler khoerkeuvni mr ma laer noeqtsov taq-euq taf nar, nawr mrluf sharluf ngae, shaq gar dur khawf ni nawr maqlekeuv khoerkeuvni laejae-awr nae lekeuv nya. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf nuijan maqanr, aqduimaf mr-eu jeq-anr, aqduimaf shar-eu jeq-anr nuijan maqtaq-euq taf nar, nawr mrluf ngae ghaqdoer doer lar. Byaerdzae-euq yawkawr-aq. Teumirnae iqnan aqduimaf arpyar daqtaq-awr nae, Miqyaer jan khawf ni maqshir tiq-ir, Miqyaer jan khawf ni arsaq saq-aer ngae keuvni, zir jir ngae keuvni, jan nuima khoer yabi anr-a. Tsawrhaq heudeuq oeq ghaq lof-aer, aqjox ghae-aer nae khawf ni, heu ngaq-euq cawq heughaq, narluf-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur jawrgar baf keuvler ma laer, aqyawfmaf nuijan anr nae baf nae le lof-aer, iqnan aqduimaf jir ni heugar bae ya dzawgeuf mae, aqnyir deuq lor-e. Nar, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq heudeuq-anr ya hawmawr ngae tiqjawr, or, aqyawfmaf nuijan-anr bae hawmawr-eu nga lor-e. Aqyawfmaf nuijan-anr keuvni hawkeuv nga. Aqyawfmaf nuima-anr keuvni mawrler-eu nga. Heudeuq-aq nuijan anr-eu tiqdeuq nga laer. Nuijan maqanr-eu nar teunav nav saq saq-aer baf baf-aer maqlar lor-e. Aerkhawf ni aqyawfmaf taqler mae laer jan baqdanae baf keuv naeqlaf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nar-eu heughaq-anr kuirshir lafshir shir-eu ghaq aernaeq-eu, Or, aqli-or laer, nawq-eu iqbax ngar nawq-anr bae pyaeqnaeq-eu ma laer aernaeq-eu mae lor-e. Ngar nawq-eu iqbax pyaeqnaeq-eu ma laer, teumirnae nawq-eu nargawr taqler-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf Miqyaer-euq zaqmar pyeuf-eu baqdanae, aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, heulof ghae-eu dawq ngaeq nya mae lor-e. Aqjeq mirnae lafov paw hawlef ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur dawq heudawq ngaeq-euq mirnae, ngar nawq-eu iqbax pyaeqnaeq ma laer ngaeq-euq baqda mirnae, lafov paw saqlaq ghawqmya ghaq aqyawfmaf sharnoeq luf mae jeq lor-e. Nuima lafkhoer maqngaeq dovlef-a de, sar taer sharnoeq luf taef-a. Aqjox sharnoeq luf nga aernar, aqjeq mirnae tsawrhaqzaq-eu ghaq heulof-aer ngaeq nga laer, heubeu-iq Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Miqyaer-anr bae hawteq-eu nga-iq, Sanqpaq Miqyaer-anr bae yawqbawr-aer ngaeq-eu nga-iq, aqjeq mirnae aernar Miqyaer maqngeur nar tiqghaq-iq tsawrhaqzaq-anr bae iqbax maqpyaeqnaeq nya laer, aqyawfmaf heulof-aer nuima lafkhoer noeqluf-eu mae. Nar teu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf nuinoeq aqjeq noeqnmq nga laer siqnya-eu mirnae, aqyawfmaf-anr bae ngaeqkhof naeq nga lor-e. Aqyawfmaf nuinoeq noeq-eu taef-anr Sanqpaq Yeqsur aqjox ngaeqkhof naeq nga nar, aqjeq baqdanae nawmaf-euq nuima lafkhoer tov noeq le laer aernaeq nga. Nawmaf sharnoeq-eu aqgeu dawq ngaeq-eu awqdzaeq paq-aer nya. Nawq-eu iqbax ngar pyaeqnaeq maqde. Maqngeur nar, nawq-eu gawqpu teu baf-awr nae nawr cancan of-ir-awq laer aer-eu aqgeu awqdzaeq paq-aer nya laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae aernaeq-eu mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu khoer-aq, aqjeq mirnae aqyawf heulof-aer ngaeq nga laer aer taf nar, aqyawf-aq Miqyaer-euq zaqmar pyeuf-awr, aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-awr aqyawf baoq anr ma laer, tsawrhaqzaq-anr bae iqbax pyaeqnaeq-eu baoq khoer aqyawf lafkhoer jav ma laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf mae lor-e. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq nar Miqyaer tiq ghaq maqngar maqjawr-a laer, Miqyaer-anr maqngeur nar tiq ghaq heulof maqngaeq nya laer, aqcawq iqbax maqpyaeqnaeq nya laer, iqbax pyaeqnaeq-eu baoq maqanr laer noeq-eu mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf aernaeq mawf-eu, ngar nawmaf lofluf-eu Meqsaqyaq khoerghaq ma lawr. Ngar nawmaf lofluf-eu nawmaf-anr kakhof-eu Miqyaer-euq zaqmar khoerghaq pyeuf ma. Teumirnae ngar heulof-aer ngaeq-eu baoq khoer anr ma laer aqyawfmaf-anr bae aernaeq mawf-eu jeq pyeuf mae lor-e. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq zaqmar pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-aq aqduimaf-anr bae iqbax tsiqshawr naeq-eu baoq khoer anr mae. Iqnan Sanqpaq Yeqsur jir ni aqduimaf tsawrhaqzaq lof-aer taqmaqdav heulof-aer taef ghae lawnmr-aq, aqyawf aqduimaf-anr bae iqbax maqtsiqshawr naeq nya. Aerkhawf ni aqyawf-aq Miqyaer-euq zaqmar pyeuf-awr, aqyawf-aq iqbax maqanr ni, Aqyawf-aq Miqyaer nae tiqkawv lof-aer tiqtiv-anr bae nuirluf-eu, smr ghaq tiq ghaq Miqyaer pyeufluf-eu mae lor-e. Teubaqda nae aqyawf-aq baoq khoer anr-awr nae aqkawq khoer jav-eu mae. Aqduimaf-anr bae iqbax pyaeqnaeq gharduq. Teumirnae iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur jan-eu baqdanae aqduimaf kakhof-eu jeq zanya. Sanqpaq Yeqsur-euq siq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur nae shirdan-eu baqdanae, aqduimaf iqbax khoer, aqduimaf baf par ghae-eu jeq, aqduimaf bi tafsaef par ghae-eu jeq, aqduimaf shir paq-aer siqbuir lanma ir paq-aer tsaq-eu jeq khoer, aqduimaf maqya ir ni Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr Sanqpaq Yeqsur jan-euq taf nar, aqduimaf kakhof-eu jeq khoer zanya mae lor-e. Heu nar Sanqpaq Yeqsur yawqghaq navluf aernaeq mawf-eu jeq pyeuf mae lor. Mirtsaq khoertav yawkaq heu heulof-aer bi ghovshaw nya-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur oergar nar khoerghaq-anr bae aqjox aernaeq nga laer aernar, nawr turlar-awr nae nawq-euq saerpu teu baf-awr nae nawr cancan of-ir-awq laer aernaeq mae lor-e. Heulof aernaeq-eu taf nar, narluf-eu heughaq aqkuir narluf-eu kuirshir lafshir shir-eu ghaq yawkawr kawrma-aer tur-awr nae aqyawf-euq saerpu khoer baf-awr nae yawkawr kawrma-aer of-ir-eu mae jeq. Hawngae tiqjawr yaw-aer mar-aer zanqler paq-aer mae lor-e. Heugar hawluf-eu tsawrhaq deuq jir ni heulof-aer yamawr ngae, aqyawfmaf nuima lafkhoer zanqler duidui-eu mae jeq lor. Heulof-aer maqmawr haw-eu baqda mirnae Sanqpaq Miqyaer-anr bae jaceuq mae laer heulof-aer boftaq mae lor-e. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq baoq anr-eu aqduimaf iqbax pyaeqnaeq nya taef maqngeur-eu, aqduimaf-euq nargawr khawfni lavsav nya-eu baoq khoer anr-eu mae lor-e. Teumirnae aqyawfmaf lar ngae tiqjawr-aq, tsawrhaqzaq oeq ghaq nae baf-awr nae, nymr mq pyav-awr nae bibaf ka le lawr-eu khawfni, aerkhawfni aqyawfmaf of-ir ngae, of-ir aryamq keuvlar ngae tiqjawr aqjox ghae nga laer aer taf nar, aqyawf tiq ghaq taef nar-eu khoerghaq aqyawf tiq ghaq taef khawfni irkanr of-ir nya mae lor-e. Aqyawf yawkawr mar-aer tur-awr nae, aqyawf-euq saerpu khoer yur-awr aqyawf candov ghae mae laer boftaq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur baoq anr duidui-awr nar-eu tsawrhaq-anr bae bi taqler nyani, aqyawf janrnya-eu Sanqpaq Yeqsur pyeufluf-eu mae lor-e. Teubaqda nae Jarlif heudeuq lafkhoer nae aqduimaf dzawgeuf lar par ghae-eu jeq nar, heu tsawrhaq heu oeq ghaq-anr bae aqduimaf khawfni ya dzawgeuf lar nga. Ghoer gaq-eu nuima anr-awr nae, aqcawq-anr bae cawba mawf-eu, aqcawq shaqzanq jeq jav ngae, aqduimaf cawba mawf-eu nuima khoer bi anr-awr nae, nuijan anr-eu lafkhoer heughaq sheuq nae le lof-aer aqduimaf jir ni nuijan anr lafkhoer Miqyaer-euq maeqshi yabi lar-awr laejae-awr aqjox ghae nae larkeuv nya paq nga, aqjox ghae nae lekeuv nya paq nga laer maqlekeuv khoerkeuvni, nymr mq ya pyav-eu khawf pyav-awr nae lekeuv khoerkeuvni aqyawfmaf heulof-aer janr-eu mae. Teumirnae arsaq saq-aer ngae tiqjawr aqyawfmaf-euq nuijan hawmawr-euq baqdanae Sanqpaq Yeqsur aqyawf tsawrhaq narluf-eu heughaq-anr bae lavsav naeq-euq mae lor-e. Teumirnae yawqha navluf heulof-aer Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf ghaq baq baq luf-eu deuq, nymr nuijan lafkhoer garma canluf-eu deuq yawqha navluf laejae-awq lor-e. Maqlekeuv khoerkeuvni aqduimaf laejae-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq aqduimaf arpyar pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr bae laejae duidui-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq ma lawr. Aqduimaf laejae-eu taf nar, nargawr-eu ghaq bi lavsav taq lof-aer, iqnan aqduimaf jir ni nargawr-eu bi lavsav taq taef maqngeur, aqduimaf iqbax khawfni pyaeqnaeq-awr aryaer huiq-aq, iqnan aqduimaf saflar Miqyaer nae jawrle nya-eu mae lor-e. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe nae heulof-aer yawnymr nymr laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq ma lawr. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-ur lawr. Narhaq ghaq-anr nae yawmuiq mir-a, gardanr coeq mir-a, ghaq zalar mir-a laer noeq nar, lafov paw tiqpov lafma toeqnaeq-awr, aqduimaf gaq-eu tsawrhaq-anr, aqduimaf bi narhaq mawf-eu tsawrhaq-anr khawfni tiqpov cae naeq-aer nae bi narhaq naeqlaf aqyuif aqnyir deuq lor-e. Yawqha navluf guiqlanq huiqma lawr. Yawqha navluf yawmuiq-aer lavsav lavsav-aer, yawqha mawrdo yawmuiq-aer lavsav lavsav-aer yawdaef daef-awq lor-e. Yawqjawr navluf nawmaf-anr jir ni guiqlanq sharcaw luf ma lor-e. Miqyaer bosav guiqlanq huiqma de.